والصلاة والسلام على رسوله النبي الأمين المكين الرؤوف الرحيم، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله. صل وسلم عليك يا سيدي يا حبيب الله. خطيب إمام مسجد هذا، جناب امام بلال صاحب، bann gran dimoun, bann frer, bann ser, bann zenn, bann zanfan, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, nou remersie Allah tabaraka wa taala ki li pe donn nou neviem lanwit dan lemwa de Rabi'u Thani. E anmemtan, se swar, se lanwit de Jummah, enn lanwit ki deza ranpli avek rahmat e barakat. Nou pe gagn lokazion pou asize, pou ekout lavi bann awliya kiram, an lokirans, lavi de Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Al-Jilani Al-Baghdadi, qaddasallahu sirrahul aziz. Subhanallah. Nou fer dua ki Allah tabarak wa taala li aksepte nou prezans e sa bann moman ki nou pe pase dan masjid la, Allah tabarak wa taala donn nou so rekonpans, so jaza dan dunya, dan kabar e inshallah dan axirat. Amin. Amin, thumma amin. Tradisionelman, kan mo koz lor bann awliya kiram, mo kontan koumans par enn hadith de Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kot nou Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe dir, "من أحب الدنيا أصر بآخرته، ومن أحب الآخرة أضر بدنياه." Nou Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, selwi ki vreman li kontan sa lemond la. Selwi ki vreman li kontan sa dunya la, sa dimoun la ki li bizin fer, li bizin fer zefor pou ki li prepar so axirat. Esey konpran sa parol de Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Si vreman ou kontan ou dunya, ou anvi res bien lor sa dunya la, ou anvi ena barakat dan sa dunya la, ki ou bizin fer? Ou bizin viv e prepar pou axirat. E nou Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "ومن أحب الآخرة." E selwi ki li, li kontan axirat li. Selwi ki li, li kontan axirat, "أضر بدنياه", sa dimoun la, li ki li fer li, li pa pran so dunya an konsiderasion, li pa gagn sa traka dunya la, li pa interese ar bote sa dunya la. Enn parol, pou konpran sa, ou bizin ale al get Mathnawi de Allama Imam Jalaluddin Rumi rahmatullahi alayh. Pou al konpran sa hadis la, mo bann frer, mo bann ser, bann viewers ki pe swiv nou an direk sur la page Facebook, pou ki ou konpran sa parol la, ou bizin al ver Allama Imam Jalaluddin Rumi rahmatullahi alayh. Pa ninport kisannla. Allama Imam Jalaluddin Rumi rahmatullahi alayh, dan so Mathnawi, li dir ou sa lemond la, sa dunya la, li koumadir enn vie prostitie. Sa dunya la, sa lemond la, li koumadir enn vie prostitie. Li bien vie. Selman ki li finn fer selman, li finn makiy li, li finn dekor li, li anbelir li, li fer li vinn zoli. Li met makiyaz lor li, li fer li paret zoli. Pou ki kan nou pe get li depi de lwin, depi de lwin kan nou pe get li, trouv li, e, li bien zoli sa. Depi de lwin kan nou get li, nou trouv li bien zoli. Me tan ou raprose, ou raprose, ou trouv tou so bann fisir ki li ena, tou so bann defo ki li ena, tou so bann letan ki li finn la, ou trouv tou sa bann mankman ki ena dan li la. Allama Imam Jalaluddin Rumi rahmatullahi alayh dir ou, sa dunya la, li koumsa mem. Li vie sa dunya la. Enn vie dunya sa. Pa get Dubai, pa get batiman. Batiman ki pe fer li zoli. Pa get devlopman ki imin finn fer, get kreasion Allah tabaraka wa taala. Sa dunya la, li vie, enn vie dunya sa. E nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki li dir, li dir, "Ad-dunya," sa lemond la, "ra'su kulli khati'a." Se isi mem santral tou bann guna ki ena, tou bann pese ki ena. Sa dunya la, se sa mem santral pese. Se sa mem santral, sa mem markaz, sa mem latet, sa mem kapital de tou bann guna ki kapav deroule. La mintnan, kan nou get lavi de bann awliya kiram, kan nou get lavi de Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani Al-Baghdadi, qaddasallahu sirrahul aziz, li pa ti gagn traka sa dunya la ditou. Li ti pe viv dan dunya, nou bizin viv dan sa dunya la, nou pe viv dan dunya. Li ti pe viv dan sa dunya la, me li pa ti pe gagn traka sa dunya la, ki li bizin sa dunya la. Mo bann frer, mo bann ser, rapel kelke soz bien. Tou seki Allah tabaraka wa taala finn ekrir pou nou, samem pou arive. Fer ou zefor. Nou apel sa tadbir. Fer ou zefor. Konbien zefor ou kapav ou fer, me seki Allah finn ekrir, samem pou arive. Si dan ou hak, dan ou takdir, Allah finn ekrir kelke soz, pa pe inport ki fason ki ena, ou pou gagn li. Pa pe inport ki mwayin ki ena, ou pou gagn li. Me si Allah tabaraka wa taala pa finn ekrir kelke soz dan ou hak, konbien zefor ou kapav fer? Konbien zefor ou kapav fer, selman ou pa pou resevwar sa kiksoz. Mo donn ou enn lexanp dan lavi de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam pou nou konpran li pli bien. Kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pe kit Makkah al-Mukarrama, ti pe al Madinat al-Munawwara, ti pe fer, kouma nou apel sa bann frer? Hijrat. Kan ti pe fer hijra. Dan sa vwayaz de hijra la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li avek Hazrat Abu Bakr As-Siddiq radiyallahu anhu finn et arete plizier fwa par enn dimoun ki apel Suraqa al-Malik. Suraqa, plizier fwa, li finn aret nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Nou Nabi pe ale, li fer zefor pou li vini par deryer, li esey kaptir nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, me Allah tabarak wa taala finn donn lord a later, later finn ris li andan, so seval tou finn rant dan later. Hadith, pa pe rakont ou listwar, se pa kot sa finn tire. Hadith, ou al chek ninport ki sira ki ena. Liv lor lavi de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe mansionn sa. Kouma nou dir langaz kreol, later finn manz li. Later finn aspir li. Li rant dan later, so seval osi rant dan later. Li anfonse dan later. Li demann exkiz a Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pardonn li. Li demann exkiz nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pardonn li, nou Rasoul, li pardonn li. Nou, mizilman, enn dimoun inn fer nou enn ditor, sa, premie loportinite ki nou gagne, non, prepar twa. Oubien, kelke tan apre, nou santi nou enn tipe pli for lor sa dimoun la. We, to rapel? To'nn bliye twa? Pa bliye, mo ankor rapel mwa. Nou, nou koumsa, nou. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pardonn li. Sa dimoun la, Suraqa, pou la deziem fwa, li vini esey kaptir nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Avan ki li kaptir nou Rasoul, later reaspir li ankor, li rerant dan later. Li demann exkiz, nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pardonn li. Ankor enn fwa, pou la deziem fwa, nou Rasoul pardonn li. Subhanallah. Pou la deziem fwa, nou Rasoul finn pardonn li. Dikou, dakor, nou bann frer? Si mo Mauricien ti pou laba la, sa bann kalima ki ti pou tande la. Mauricien ti pou exper lor bann kalima, bann pattern lor bann kalima ki Mauricien ti pou dir. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li pardonn li. Me sa dimoun la, Suraqa, bann Quraysh de Makka finn promet li pou donn li larzan, pou donn li dibien, pou donn li loner, pou donn li valer. Li, li pe gagn traka sa larzan, sa loner, sa valer, sa dibien la. Li pe gagn sa traka la, li. Pou la trwaziem fwa, li refer zefor pou kaptir nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li reanfons dan later. Li reanfons dan later, nou Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn fini kone ki la pou bizin donn li kelke soz. Donn li kelke soz. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir Suraqa, eski to pa ti kontan? Eski to pa ti kontan ki enn zour, lerwa Khosro, lerwa Khosro, seki nou apel Kousra, li ti lerwa de Iran. Eski to pa ti kontan ki enn zour lerwa Khosro, so brasle ki li met dan so lame, sa rant dan to lame, to pa ti kontan sa? Imazine ki valer sa. Lerwa so brasle la, pa ninport kisannla. Lerwa Khosro. Suraqa bin al-Malik, li dir, ok, wi, pena okenn problem. Li apresie sa. E listwar mansione, Suraqa finn ale, Suraqa finn ale, pena okenn dout ladan, pli tar, zamana nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn termine, apre ki nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn kit sa dunia la, finn ale, finn ariv lepok de Hazrat Abu Bakr As-Siddiq radiyallahu anhu, Suraqa pankor gagn sa lerwa la so brasle, pankor gagne. Inn ariv lepok de Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, deziem khalifa de Lislam. Suraqa bin al-Malik li malad, bann kamarad ale al get li, bannla krwar li pre pou mor, telman li feb. Parfwa enn pe dan Moris sa, bann dir, entel pe ale la, 2 lit lakaz. 2 lit lakaz, bay la pran semenn li bien. Res al lakaz ankor. E dan ou res ale, la mintnan li ki pe ale. Mo konn bann ka koumsa, kot enn dimoun li malad boukou, malad, malad, dimoun la. Parfwa dokter dir ale koumans 2 lit lakaz. Tou ki la koumans 2 lit lakaz, partou, tir partou. Hein? Apre kelke tan, bann la gagn so lasante. Alhamdulillah. Kan bann la gagn so lasante, tou korek, enn zour, san ki personn pa atann, Allah tabaraka wa taala, li desid so lamor, li gagn so lamor. Suraqa bin al-Malik, parey koumsa, li malad, zot tou al get li malad, dir la, mintnan, Suraqa bin al-Malik pou kit dunya, pou ale mintnan. Pe ariv sa moman la. Suraqa dir, mintnan, mo pa pou ale, mwa. Mo pa pou ale. Li atann, atann, atann. Finalman, finalman, Suraqa bin al-Malik, kan li gagn so lamor, Mousalman finn al fer viktwar lor Iran. Mousalman ki finn fer viktwar dan zamana de Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, ena enn lalwa sharia ki nou dir malul ghanima, bitin. Mousalman finn pran bann malul ghanima, bann bitin finn amene, finn partaz sa bann bitin la, finn res selman brasle lerwa Khosro. Sayyidina Umar radiyallahu anhu, li pran sa brasle la, li ale, li amenn sa kot Suraqa, li donn sa Suraqa, Suraqa kouma li gagn sa brasle la, li kit sa dunya la, li ale. La, ena de kiksoz inportan ladan. Enn, parol de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa kapav vinn fos. Parol nou Rasoul pa kapav vinn fos, seki nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir Koran. Soura An-Najm, "وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى." Labous, li apartenir a Rasoulillah. Pena okenn dout ladan. Labous, li apartenir a Rasoulillah. Parol depi Allah tabaraka wa taala. Subhanallah. Sela pe montre nou ki nou Rasoul kan li koze, li vinn vre. Sa se enn eleman. Deziem eleman, dan so takdir finn ekrir, bann frer. Dan so takdir finn ekrir pou li gagn sa brasle la. Tan ki li pa gagn sa brasle la, li pa pou kapav kit sa dunya la. Seki Allah finn ekrir samem. Bann awliya kiram, zot ti ena sa kalite iman ferm la anver Allah tabaraka wa taala. E Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani rahmatullahi alayh, se ti samem so lansegnman, se ti samem so explikasion. Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani rahmatullahi alayh, a enn lokazion, dan so eta de wilayat, li dir enn parol, ki sa parol la, kelke tan de sela, finn fer boukou dezord dan Lil Moris. Boukou dezord finn fer. Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani rahmatullahi alayh dir, "قدمي هذه على رقبة كل ولي." قدمي, li dir mo lipie, هذه, mo lipie, قدمي هذه على رقبة كل ولي, li lor zepol tou bann wali. Mo lipie, li lor zepol tou bann wali ki ena. Ala Hazrat Maulana Shah Ahmad Raza Khan Fazil Barelvi rahmatullahi alayh, li finn explik li dan enn lot form li. جن کی ممبر ہوئی گردنِ اولیاء۔ جن کی ممبر ہوئی گردنِ اولیاء، اس قدم کی کرامت پہ لاکھوں سلام۔ Ala Hazrat finn explik sa koumsa. Kot Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani rahmatullahi alayh dir, mwa, mo debout lor zepol tou bann awliya Allah. Boukou bann dimoun finn panse se enn parol de ghamann. Non, loin de là. Pena rien de ghamann ladan. Okontrer, li finn montre ki pozision ki Allah finn akord li. Ki pozision, ki kado ki Allah finn akord li. Sa lepok la, kan li finn dir sa parol la, bann istorien zot dir, atraver lemond, kot kot ti ena wali, tou wali ki ena finn kourbe, finn aksepte sa parol la. Tou wali ki ena finn kourbe, finn aksepte sa parol la. Sa lepok la, ti ena enn dimoun, li ti pran li kom wali. Zordi, tou dimoun ki ena pran zot kom wali zordi. E Morisien, nou ena enn maladi, nou Morisien, nou ena enn maladi, enn maladi bien grav sa. Ou pa kone ki dokter bizin rode pou sa, ki spesialis bizin rode pou kapav rod enn medsinn, rod enn gerizon pou sa maladi la. Ninport kisannla ki sort dan Lenn, dan Pakistan, dan Afganistan, dan Turkistan, pa kone kot sorti ankor, kouma dimoun la vini, nou finn fer dimoun la vinn wali. Bhai la, li sort dan Hindustan, Pakistan, Turkistan, li sort bann landrwa koumsa, gran personaz. Imam sab, nou imam sab ki la, li pe asize, li pe fer namaz pou namaz Fajr, namaz Zohr, namaz Asr, namaz Maghrib, namaz Isha, li la Juma, ninport ki lokazion imam sab li la. Selman imam sab ki ena enn khatam kote, imam sab pran so bisiklet, li pedale, li vini. Imam sab pran so motosiklet, li ale. Imam sab, li pran so loto, li ale. Me lot la la, Hazrat la, kan li vini, Hazrat la bizin rod enn bel masinn pou li. Zoli masinn bizin rode. Rod enn bodyguard ki pou ouver laport pou Hazrat la rantre. Hazrat la rant andan, ferm laport. Kan li pou krase, rod enn resipian, li kras ladan, al devide tousala. Me imam sab la, li pena valer, imam sab. Kifer nou konn li? Amarha, nou dimoun sa. Li pena valer, nou dimoun sa. Lot la la, non, se dan lot pei, lot la la. Ou konn so kahani laba? Ou al get so kahani laba, al gete, al get so eta laba, al konn so realite laba. Vwayaze, ou al gete. Tre inportan sa, bann frer, bann ser. Pa nek les nou anbete koumsa. Donn valer a nou imam. Sa imam ki pe servi ou sink ler namaz, sa imam ki la pou namaz janaza, pou nika, pou ninport ki fonksion ki ena, sa imam la, li pena valer, li. Li pena inportans, imam la, li. Ah, akoz akote so nom pena Hazrat, Allama, Soufi Baamal. Yo, tou kalite bann tit ki ena, tit lor tit. Pran depi la, lafis la, pran depi lao la. Lao li koumanse tit lor tit, tit lor tit, tit lor tit. E dan li anba, li bliye mete ki zour kozri. Non, fer boukou atansion, bann frer, bann ser. Pa les nou anbete par ninport kisannla. Sa lepok la, lepok Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani, rahmatullahi alayh, ti ena enn dimoun koumsa, ki li, nek la li sheikh, nek la li baba. Gran baba. Kan Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani, rahmatullahi alayh, finn dir sa parol la, li dir, wi, Ran Sepak finn dir sa, li aplik pou bann leres, li pa aplik lor mwa sa. Lor mwa, mwa, ananiyat, ghamandi, arogans, mwa. Kan dimoun dir mwa, ananiyat, sa dimoun la, li fini sa dimoun. Ghamandi, fode pa ena. Tou bann gran gran soufi ki ena, zot dir ou, get pie, enn pie ki ena fri, samem pie ki so bann brans pou verse. Parski ena fri, sa pie ki pena fri la, bann brans la mont ot lao, pa panse kan li ot lao, li ena fri, pena fri li. Li inportan ki nou analiz sa bann realite la. Ghamandi, nou bizin tire dan nou. Lor ki kiksoz nou ghamann? Larzan, zordi li la, demin li pa la. Lor ki kiksoz nou ghamann? Bote, zordi li la, demin li pa la. Pozision, pouvwar, loner, zordi li la, demin li pa la. Lor ki ou fer ghamann? Lor ki ou fer ghamann? Pa fer ghamann, bann frer. Lislam pa finn montre nou ghamandi. Nou Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn dir, fer boukou atansion. Tir arogans dan zot. Tir arogans. Sa dimoun la, ki finn deklar li kom sheikh, kom wali, li dir, non, Ran Sepak so lipie pa lor mo zepol. Mo pa pou aksepte, mo. Sa parol la finn rant dan zorey de Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani, rahmatullahi alayh, e Ran Sepak dir, si li pa aksepte mo lipie lor so zepol, be, pou ariv enn moman dan so lavi pou vini, kot pou ena khinzir so lipie pou vinn lor so zepol. Khinzir, pork, so lipie pou lor so zepol. Kan finn dir sa, bann dimoun finn panse ki Ran Sepak, rahmatullahi alayh, finn imilie li. Non, lwin de la. Se pa enn imiliasion sa. Ran Sepak, rahmatullahi alayh, finn dir seki Allah tabarak wa ta'ala finn inspir li pou dir. Li pa dir par ninport kwa li. Allah tabarak wa taala finn donn li enn kalite konesans ki kan li lev so latet lao, li trouv lor Arsh ki ena lao. Subhanallah. Sa kalite konesans la ki Allah tabarak wa taala finn done a Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani rahmatullahi alayh. Or se pa ki rahmatullahi alayh, sa zaman la pou vini, sa lepok la pou vini, ki pou ena khinzir so lipie pou lor li. Sa sipoze sheikh la, sipoze baba la, li viv so lavi trankilman. Enn zour, li pe vwayaze, li ti zenn, lor bann laz karantenn par la. Kan li pe vwayaze, li al rankontre enn tifi ki li finn kontan sa tifi la. E nou konn bien, dan mohabat, so kahani finn koumanse, nou kone ki arive la. Ena enn parol bann gran souvan dir, ki mohabat, li pa osi fasil. Mohabat, یہ عشق کوئی کھیل نہیں ہے بچوں کا۔ یہ عشق کوئی کھیل نہیں ہے بچوں کا، تیل نکل جاتا ہے اچھے سے اچھوں کا۔ Donk, sa dimoun la, li panse, li konsidere ki, kouma dir, li enn gran wali, li enn gran personaz, li finn ale, finalman, li tom amoure avek enn dimoun. Bon, Lislam permet nou, enn dimoun, li gagn drwa, enn misie, enn madam, li gagn drwa kontan kelkin, kelkinn dan so lavi pou li fer nika, pena nanye de mal, se sunna, okontrer, Lislam finn ankouraz nou fer nika. Nika se sunna de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Enn zenn ki anvi marye, 22 an, 23 an, li trouve ki li kapav pran laresponsabilite konzigal, enn fi trouve ki li kapav marye, marye sa bann zanfan la, pa les zot al ver haram, pa les zot al ver zina. Ki fer dir, non, pa marye twa, to pa marye, to reste. 30 an to marye, avan to marye, aste enn terin, mont enn lakaz lor sa, mont sink lasam, sis lasam lor sa, ranpli lakaz la, rod enn masinn, lerla to marye. Ou fer zour sa garson la, fer de vini ar li. Aret fer de vini, pa bon sa. Zanfan la, konpran li isi, si li trouve ki li pe kapav pran laresponsabilite konzigal, li kapav marye, li pe travay, li pe earn, li pou ena enn ti kwin kot li kapav ena so madam, li okip so madam, so lakaz. Pa neseser ki li bizin ena bel bel masinn mem pou li marye. Ena metro zordi. Ena tou fasilite ki ena. Pa fer zouloum. Lontan, bann dimoun lontan, bann la ti marye boner, ti ena barkat dan zot lavi. Zordi nou pe tard nou bann zenn, nou tard zot, tard zot. Pini bann la. Bizin ena sa, bizin ena sa, bizin ena sa, bizin ena sa. Finalman, kan ariv ler marye, avan marye, garson la trouv dan enn sitiasion depresion. Boukou depresion, boukou takalif, boukou difikilte. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne kan enn garson finn ariv laz pou li marye, enn tifi finn ariv laz pou marye, bann la trouve zot kapav marye, fer zot fer nika. Li sunna, li rekomande sa. Donk sa sheikh, sipoze baba la, sa ki finn deklar li kom wali la, li kontan sa tifi la. Mintnan, li amenn demann pou li marye, li al aprann ki sa tifi la enn kretienn. Tifi la enn kretienn. E sa tifi la, so papa ti pe fer lelvaz pork. Sa tifi la, so papa ti pe fer lelvaz pork. Mintnan, li pa pou kapav marye, ki li pans fer? Li pa fer nanye, mo esey res laba, la mo konvink li pou li aksepte Lislam. To pa konvink li, twa. Maulana Bashir Ahmad Kinu finn kit sa dunya la, finn ale. Konn Maulana Bashir Ahmad Kinu tre bien. Mo, kot ti fer imam isi, Maulana Bashir Ahmad Kinu? Ok. Maulana Bashir Ahmad Kinu finn kit dunya, finn ale, rahimahullah, Allah donn li meyer plas dan Jannah. Amin. Mo pa'nn gagn lokazion pou aprann avek li, pa ti mo ustaz, me mo'nn aprann avek so zelev. Parfwa, mo'nn gagn lokazion fer hifz al-Quran ek Hafiz Akbar, so zelev. Donk, parfwa, mo ti pe gagn lokazion pou zwenn Maulana Kinu parfwa. Li ti pe dir enn parol: pa frekant lisien pou gagn plis. Li ti pe dir, pa frekant lisien pou gagn plis. Sa parol la, kan li ti pe tann sa, li ti pe riye, li dir, Maulana ki pe dir frekant lisien gagn plis. Nou pa ti konpran nanye. Non, nou pa ti konpran. Ti ankor zanfan, 13 an, 14 an. Me azordi, kan nou reflesi sa parol la, enn parol ki vreman ena linportans. Frekantasion, li inportan. Pa panse ou kapav sanz dimoun la, sa vag la kapav vini, vag la sanz oumem. Vag la pou sanz oumem sa. Sa zenn la, sa garson la, ki sipoze enn sheikh, enn baba, li panse li pou sanz sa tifi la. Olie ki li sanz sa tifi la, li inn aret fer namaz. Li inn aret swiv din al-Islam. Li koumans travay laba, tifi la, so papa inn mor. La, mintnan, kisannla ki pran sarz lelvaz pork mintnan? Limem. Limem. Enn zour, li pe sarye pork lor so ledo. Kan li pe sarye khinzir lor so ledo, li al rapel parol de Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani, rahmatullahi alayh: "Selwi ki pa aksepte mo lipie lor so zepol, be prepar li, pou ena khinzir so lipie pou lor li." Vwala so rezilta azordi. Sa zenn la, kan li finn trouv sa, li konpran sa, li kit sa khinzir la, li zet khinzir, li ale, li kit tifi tou, li ale, li al dan darbar de Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani, rahmatullahi alayh, li fer tawba, li fer tawba, li relir kalima, li refresh so iman de lame de Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani, rahmatullahi alayh, li vinn mourid devan se pak, rahmatullahi alayh, e li vinn Allah so wali, subhanallah. La mintnan, aster li vinn Allah so wali. Kifer? Li konekte li avek enn kouran ki vreman for, enn kouran ki amenn ziska Sayyidina Ali radiyallahu anhu, enn kouran ki amenn ziska ver Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Se sa rouhaniyat. Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani rahmatullahi alayh, li finn gagn traka, mousalman bizin swiv din de Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li dir enn parol, enn parol ki bien, bien zoli parol, Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani rahmatullahi alayh, li dir, si arive mo dan les e mo mourid li dan lwes. Si mwa mo dan les e mo mourid li dan lwes, mo mourid laba dan lwes, so satrul awra, so parti lekor finn dekouver. Depi dan les, mo kouver satrul awra de sa mourid la. Subhanallah. Kan ou finn konekte ou lor lame de Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani rahmatullahi alayh, ou pran bay'a, ou vinn mourid de Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani rahmatullahi alayh, inshallah, dan dunya osi ou gagn barakat, dan kabar osi ou gagn barakat, inshallah, dan hashar osi ou gagn barakat. Inshallah, amin. Se waqi'a mansione a enn lokazion, ti ena enn zelev de Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani rahmatullahi alayh dan enn lanwit. Sa zelev la, dan enn lanwit, 70 fwa li finn gagn ihtilam. Ihtilam vedir wet dream. E wet dream, se kelke soz ki arive natirelman. Kan dimoun li gagn ihtilam, li pena okenn gouna sa dimoun la. Selman, li bizin fer ghusl, gard so lekor dan eta de pak. Dan enn lanwit, 70 fwa, sa dimoun la, sa mourid la finn gagn ihtilam, landime gramatin, li al get Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani rahmatullahi alayh, "O Ghaus, mo dan eta, mo pa pe konpran momem. Mo pa pe konpran momem, 70 fwa mo finn gagn ihtilam, e sak fwa mo finn ale, mo pran ghusl, mo finn vini." Ghaus Pak rahmatullahi alayh dir, "To mo mourid, to mo mourid, mo'nn trouve, mo'nn trouve ki twa to pou al fer zina 70 fwa. Mo'nn trouve ki twa to pou al fer zina 70 fwa. Mo pa oule mo mourid fer zina. Laplas to fer sa zina la, mo'nn fer twa, par rev to fer sa travay la, e to gagn ihtilam, me to pa al fer zina selman." Sa se Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani, rahmatullahi alayh, kan finn pran mourid dan so lame, so barakat. Sa bann la zot dua, li kaboul devan Allah tabarak wa taala. Ghaus Pak rahmatullahi alayh finn trouve so mourid an danze, so dua avek Allah tabarak wa taala protez sa dimoun la. E dimoun la finn proteze, kelke soz ki ti pou ariv an eta de vey, finn vinn dan so rev, sela finn deroule, Allah tabarak wa taala pa'nn les sa mourid la al ver haram. Konekte ou avek enn vre pir murshid. Kan mo dir ou vre pir murshid, mo revinn lor sa ankor, pa ninport ki baba ki ena. Pa ninport kisannla. Ki dimoun la, kan li pe vini, ou get so seve mem, so seve pe tous ziska kot kouver zepol, sa kouy seve, pou kapav pegn seve pandan enn mwa tou. Bag, li ena sink ledwa, selman ena wit bag selman. Non, sa bann la, labarb li pena, bien raze so li garson. Selman li pir. Li dir ou li pir. Sa bann la non, nou pe koz selwi ki ena sharia avek li. Selwi ki swiv gid de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Pa enn selwi ki fer travay haram, non, sa non. Enn selwi ki swiv lansegnman Koran, Sunna de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, ki li ena enn koneksion direk avek Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani rahmatullahi alayh, avek Khwaja Gharib Nawaz rahmatullahi alayh, avek awliya kiram, ki amenn nou ver Sayyidina Ali radiyallahu anhu, ki amenn nou ver Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Nou fer dua ki Allah tabaraka wa taala gard nou vivan lor mohabat de bann awliya kiram, fer nou res toultan vivan e gagn nou lamor lor kalima la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Inshallah, pou bann viewers ki pe swiv mwa an direk sur la page Facebook, donk demin mo pa pou ena majlis. Demin ena invitasion, ena final konpetision Naat Sharif ki pou fer dan MGI. Donk, inshallah, mo pou retrouv zot bann viewers ki an direk sur la page Facebook samdi pou dernie majlis ki mo pou dan Masjid Rodivne, Maulana Shah Abdul Aleem Siddiqui Masjid, Rose Hill, inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.